tangan lain nan udah pakai daratan siro ramu rasonyo badan bali pelicin rendo bagerai dari ladenai udah pamainkan
mainkan. Asik. Adek tukang oyak tawak nan ibu wayurang rumah nyukini lah batung ke tabu apa ko sahabat tukang oyak we karanonyo mangkoknyo cere ayah mancari nan baru. Mbak tukang ya. Oi. Jalia anak adaro jomara pulai sabana senang mato oi memandangnya ai nande diai nyoala sampai ai dena nalun bilo masonyo. Alabaran suang datang rombongan kue kana kanda sama lampon oi barabana kata gua iman wan sidi kalau memandang oi rusak juang. Terima kasih. Alah, DJ. Ina. Ina.